Bore da pawb, a chroeso I sesiwn newydd Ffit and Pimp. Hello everybody, welcome to another new session of Ffit and Pimp. Mae chi'n gwybod y rheolau erbyn nawr, 5 gweithgaredd yn hela munud ar pob un. 5 exercises, a minute on each one. Mae gyda ni heddi, rhif 1, lunge a troi, a lunge and twist. Rhif 2, ni'n mynd i bod yn dal a plank. Rhif 3, ni'n mynd i bod yn eistedd a troi, or a Russian twist. Rhif 4, naid here, the long jump. A rhif 5, ni'n bod yn codi breichau. We're going to do some arm raises or some lateral raises, as they're called. Odi pawb yn barod. Cofiwch bod eisiau bach o lle gyda chi. Cofiwch hefyd bod eisiau botel o dŵr neu diod. Remember that you've got your drinks bottle, plenty of space, and that you're wearing appropriate clothing or kit. Bod dillad addas gyda chi. Naill eich chi'n gwylio ar Facebook neu YouTube. Cofiwch gwasgu'r thumbs up, and you remember to hit the thumbs up button if you're watching on either Facebook or YouTube. Os odi pawb yn barod, mae wedi hanner awr wedi naw, felly ni'n mynd dechrau twymo lan. We're going to start warming up, okay? So pawb yn cofio fi na, be ni'n neud, ni'n dechrau jogo ar ysmotyn. We start jogging on the spot. Chi'n cofio rheolau fi, trad yn dod off y llawr, breichiau yn symud. Your feet come off the floor, and you pump your arms. Steve's rules of jogging on the spot. Da iawn chi. Okay, ni'n mynd i gyflym i lan. I'm going to speed up a bit. Chi'n cofio fel mae twymo lan. A gyflym i lan eto, speed up again. A 5 eiliad o trad gyflym. Chi'n barod? 5 seconds, quick feet. Go! 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Siglwch y coesau. Tro ma, ni'n mynd i jogo, a ni'n bod yn dynnu awr. We're going to do some jogging, and we're going to bring some air punches in as well. Odi pawb yn barod. 3, 2, 1. Jogo, a dynnu awr. Air punches and jogging. Cadw fynd. Keep going. Okay, ni'n mynd i 5 eiliad. Trad gyflym a dyrnu gyflym. Quick punches and quick feet. Chi'n barod? 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, 5. Slow down. Ni'n un peth eto, we'll do the same again. 3, 2, 1, go! 5, 4, 3, 2, 1. Slow down. Unwaith eto. One more time. Chi'n barod? 3, 2, 1, go! 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn chi. Newch siŵr bod popeth yn barod I fynd. Everything's ready to go. Okay. Rhif 1. Lunge a troi. So ni'n mynd I lungeo. Step ymlaen. A so cwrs chwith lan. Fi'n mynd I troi y chwith. Nôl i'r canol a lan. Okay, when I lunge, whichever leg is up, so this leg is up, I'm going to turn this way, turn back to the middle, and then out, okay? So lawr, cwrs ma lan, troi, nôl. Down, this leg's up, turn, back, and up. Yw pawb yn barod. Ni'n dechrau cloc. Pawb yn gweld y cloc. 3, 2, 1, lawr yn ni. So lunge, troi, cofiwch dod nôl i'r canol cyn dod lan. Lunge, turn, we come back to facing front before we come out. Okay? Troi, nôl, lan. Lawr, troi, nôl, lan. Good. Troi, nôl, and lan. Okay, so we're going down, turn, back, up. Have a breather. Un peth eto. Fi'n mynd I wneud nhw'n gwynebu ffordd ma nawr. I'm going to do them facing this way so you can see the lunge. 5 eiliad I fynd. Pawb yn barod. 3, 2, 1. Lawr yn ni. Troi. Nôl. Cwrs gwahanol. Different leg. Troi. Nôl. Okay? Troi. Nôl. Da iawn. Hanner ffordd trwyddo. Turn, back. Faint mor agos,
yw pan chi'n gallu mynd i'r llaw. How close can that knee get to the floor? Last one. Try, nôl, a lan. Da iawn. Cymwch dŵr, 30 eiliad y gorffwys. Sgil nesaf, ni'n mynd i bod yn dala, plank. Okay? So lawr, 2 penelyn, a ni'n mynd i sefyll yn y siap. We're going to hold this shape for as long as we can. I'm going to try rownd, so fi'n gallu gweld y cloc. 5 eiliad, pawb lawr. Chi'n barod. 3, 2, 1, lawr hynny. Da iawn. So trad syth, cefen syth, coesau syth, a just anadlu yn ara bach. Os mae rhaid stopi, dim ots, ond triwch cadw lan. Hanner ffordd yn barod. Da iawn chi. Chi'n teimlo fe yn bola chi? Yn coesau chi? O, llosgi nawr. 3, 2, 1. Cymwch gorffwys. Da iawn. Sefyll o'r llaw. Ni'n neud un peth eto, okay? We'll do the same again. Cofiwch bod chi'n anadlu. Remember your breathing. 5 eiliad. Chi'n barod. Lawr yn ni. 3, 2, 1. Off yn ni. Okay. Coesau syth. Cefen syth. A dalwch chi fel yna. Cofiwch yn adlu. Remember your breathing. Don't hold your breath when you're doing a plank. Just araf. Anadlu yn araf. Nice, slow breathing. 10 eiliad i fynd. Da iawn. Tri, 2, 1. Da iawn. Cofiwch, siglo off, cymryd dŵr. 30 eiliad o gorffwys. That's 2 exercises done. In your rest now. Prif 3. Eistedd a troi. Nôl lawr y llaw. So ni'n eistedd fel hyn. Okay? Gwneud fi fan hyn, a fi'n troi corff i gyd. Turning my whole body. Na gos o bod yn gallu gweld fel hyn. Turning my whole body. Okay? Off yn ni. So eistedd nawr. Syth. A nôl. A wedyn ochr yma. A nôl. And this side. And back. Okay? Dim just swing or break. And we're not swinging our arms. Mae corff cyfan yn troi. The whole upper body turns. We're not just swinging our arms. 10 eiliad. Da iawn. 3, 2, 1. Da iawn chi. Cymwch gorffwys. Okay? Yr un peth sefyll ar llaw. Stay on the floor. Okay? So the images yn troi braich here. Mae'r corff i gyd yn troi. Chi'n gweld? Okay, 3 eiliad. Off and in, let's go. The whole body twists, not just our arms. You teimlo fe yn y bola. You should be feeling it in your tummy muscles. Turning, troi, a nôl, a troi, a nôl. Da iawn chi. Keep turning. Remember, not just swinging your arms, the whole body goes. A stop fyna, da iawn chi, lan y chi. Up you come. Okay, nesa. Cymwch dŵr, cofiwch. Na i ti, the long jump. So, ni'n dechrau. Dewch nôl, reit nôl i cefen sgwar. Come back to the back end of your space. 2 tradau gilydd. Plygu pliniau. A neidio. How far forward can you jump in one jump? Un na i ti, cerdded nôl. Nid un peth eto. Walk back to the back of your square and go again. Chi'n barod? Off our knees. So plygu pliniau. Cofiwch defnyddio breichiau. A wedyn cerdded nôl. Okay? So we bend our knees. One big jump. Don't forget to use your arms. And then your rest is as you walk backwards. So plygu pliniau. Un naid hir. A cerdded nôl. Cofiwch bod yn glanio ar 2 trad. Remember, our landing is on 2 feet. Digon am un naid to. Da iawn, cymwch gorffwys. Have a quick rest. Yr un peth eto. A gallwch chi neidio yn fwy. Can you jump longer than before? 5 eiliad, chi'n barod? 3, 2, 1. Off yn ni, so plygu pliniau. Cofiwch, nôl,
Ymlaen. Remember your arm movements. They start at the back. Bend the knees. Arms go back. Jump forward. Da iawn. Ready, cerdded nôl. Then walk back. That's your rest. Da iawn. Keep going. Faint mor hir chi'n gallu neidio. How far can you jump? A cerdded nôl. Un neu to. Last one. Da iawn chi. A cerdded nôl. 30 geiriau y gorffwys. A bach o drwy. Faint mor galed ni'n gweithio. 149. 149. Dwi'n hwnna curo'n Steph. Is that beating Steph? So hyd? A edrych y fideos nôl. Reit there. Un ola, codi beichiau. Mas. Lawr. Out. Down. Chi'n barod. 3, 2, 1. Off a ni. So nice and upright. Lan. Lawr. Lan. Lawr. Okay, up they go. Wait a second. And then down. Lan. Lawr. Da iawn. Lan. Lawr. Good. Lan. Lawr. Up. Down. A gorffwys. Am newid, to change. Yn lle mynd mas i'r ochr, instead of going out to the side, you need to go lan i'r front, dala, a lawr. Okay, we're going to go up to the front, hold, and then down. Chi'n barod. 3, 2, 1, off a ni. Lan, dala, lawr. Up, hold, and down. Up, hold, and down. Cofiwch bod ni ddim yn plygu cefn nôl, syth neis, a dim ond breichiau sy'n symud. We don't arch our back, just our arms moving. Da iawn chi. 5 eiliad I fynd. 2 eto. 1. Last one. Lan. Dala a lawr. Da iawn chi. Chi wedi cwblhau Ffit yn 5 arall. You've completed another Ffit in 5. Da iawn chi. Digon yn gwylio heddi. Calon fi yn dechrau mynd lawr. Mae hwnna'n mynd bach slow. So ni'n mynd I oeri off. We're going to cool down now, okay? So yn ardal bach I, you know, space. Ni'n mynd I cerdded o gwmpas. Da iawn. A little walk around your space. Cerdded o gwmpas. Chi'n moyn mynd y diod gyda chi. Byddwch yn farus bod chi ddim yn cwmpo beth ar. Take your drink with you on your walk, but careful you don't spill it if you're drinking and walking at the same time. Un lap arall. One more lap, okay? A nôl. A ni'n mynd I dechrau nesaf. We're going to start doing a few stretches. Chi'n cofio dechrau lan top. Start with the neck. Cwmpo un ochr. A dala. 3, 2, 1. And the other side. Remember, we don't bring our shoulder up. We take our neck down. 3, 2, 1. Da iawn chi. Lawr i'r breichiau. Ni'n mynd I mestyn y to. High up and reach the sky. Da iawn. 3, 2, 1. Mas i'r ochr. Out to the sides. 3, 2, 1. Mas i'r front. Out to the front. 3, 2, 1. And nôl mas i'r ochr. Back out to the side. 3, 2, 1. Da iawn chi. Coesau nesa. Chi'n cofio? Dala fe tu ôl. Pelyniad â'i gilydd. And cydbwysedd. Dala clist. You want a bit of balance. Hold your ear. 3, 2, 1. Siglo bant. Switch your coesau. Switch your legs. Okay. Pelyniad agos I gilydd. Dala clist. Hold your ear for balance. 3, 2, 1. A siglo. A benni off. Mestyn mas. Gyda trad. Reach out. Big step forward. Stretch your ankles off. Un arall fan hyn. A un arall fan na. A gobeithio bod pawb wedi mwynhau a bod chi'n barod I fynd am y dydd. You've all enjoyed and you're ready to go for the day. Diolch am gwylio. Thank you for watching. Cofiwch gwasgu'r thumbs up os chi'n mwynhau. Chi'n gadael neges chi'n moyn. You can leave a message to say how much you've enjoyed. Neu os oes gweithgarydd chi'n moyn trial. If there's a new exercise you want us to try,
give us a comment on the video on Facebook, okay? Os chi'n moyn trio rhywbeth, sgwennwch chi gyda ni, cofiwch gwasgu'r thumbs up, a diolch am wylio. Wela I chi wythnos nesa, ond byddwn ni nôl fory, cofiwch. We're back tomorrow, hanner awr di now, Facebook Live, YouTube Live, cofiwch ymuno gyda ni. Remember to join in. Diolch yn fawr.